teman-teman, jumpa lagi di channel saya Nanang Priyadi. Maaf ya, ini pembuatan atau pengeleman akuariumnya tidak divideokan karena susah, saya belum punya tripod. Ini akuarium ukuran 30 ke 20 ya. 2 cm. Ini saya perbaiki untuk ikan cana red barito yang baru saja saya sewa tadi sore. Kemungkinan ikannya akan datang hari Sabtu atau Minggu. Selagi nunggu lemnya kering, kita main bareng dulu sama anak saya. Ini namanya siapa? Renan. Lagi apa? Lagi main dengan nonton. Nonton apa? Nonton ini Sakura. Sebelum lanjut videonya, apa dulu? Like, comment, dan subscribe. And share. Share. Oke. Lagi main apa ini? Main truk dengan mobil. Mobil apa? Mobil balap dengan truk. Oke. Ini belum boleh mobil lagi. Hah? Belum beli mobil lagi. Belum. Kan uang papa kan masih sedikit. Iya. Nanti beli hot wheel banyak segini. Doakan saja uangnya biar banyak ya. Iya. Nanti papa mau beli ikan cana, Renan mau beli apa? Cana oranti dengan mobilan. Cana oranti. Cana oranti dengan mobilan. Oke. Itu nonton video apa? Nonton video, like, komen, dan subscribe lagi. Masa nonton video apa itu? Sakura. Oh, Sakura. Renan belum tidur? Belum. Kenapa? Gak suka. Gak suka? Iya. Masa gak suka tidur? Gak suka itu. Kalau udah konten kita tidur. Kalau udah kontennya selesai tidur ya. Iya. Nanti akuariumnya kering, kontennya selesai tidur. Oke, kalau nanti isi ikan cana pas pagi. Ikan cananya nanti datangnya hari Sabtu, nggak tahu Minggu. Iya, cana oranti aku suka, favorit aku. Ya, sama red barito. Hah? Sama cana red barito. Iya. Terus dengan cana oranti Iya. yang ada sayapnya. Dengan sayap bawah. Iya. Itu ikan apa itu? Nggak tahu. Masa nggak tahu? Ini akuariumnya bekas sana ya. Iya. Itu ada tulisannya Kade Lauk Galak. Iya. Bekas ikan cana galak. Iya. Sekarang papa mau pelihara cana lagi ya. Ya, aku juga yang besar 2 cm segini. Oke. Segini. Kalau papa mah banyak panjang segini. Iya. Terus dengan apa lagi? Sekarang konten. Suka nonton video apa aja? Video. Suka nonton video truk setinja ulawik. Iya, terus dengan lagu mobil truk, terus bus basuri dengan jangan dulu. Oh begitu. Ya, dengan hantu juga. Suka nonton hantu. Dia suka. Ayo papa. Mainnya sendiri aja. Iya. Oke, video sampai di sini aja ya. Iya. Oke, Renan tutup. Sampai jumpa lagi gitu. Sampai jumpa lagi. Dadah. Assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh.
wabarakatuh. Dadah. Dadah. Dadah.